sitaibike vya dhambi romo salaba dinkora gereri wa ase vive moto ye omonene omoyone Masase asegetunwa, masase arenyancha, akobara ebirubo, asobo bisyobuya. Korende boro borabu, boro moyo neime.
oseye moyone orengereire nakobwa tire Yesu amasara se amayamona ayare o moyone Yesu kale amona enche namasa. Let's sing it. Senkoro amasase. Hao wanaimba ndio mshike yao. Now some people can put this. Oh. Mito ya maji vivyo hivyo na nafsi yangu inakuonea shauku, Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu, Mungu wangu uliye hai. Machozi yangu yamekuwa chakula changu, tenda jambo katika maisha yangu, watesi wangu wafahamu na wakujue. Kama ayala aioneavyo shauku, mito ya maji vivyo hivyo na nafsi yangu inakuonea shauku, Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu, Mungu wangu uliye hai. Machozi yangu yamekuwa chakula changu, tenda jambo katika maisha yangu, watesi wangu wafahamu na wakujue. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka simama, Emanueli, ilete baraka yako kwa wakati. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki baraka yako kwa wakati? Wakatulia, waliochoka wakatamka, nitawapa pumziko wakastarehe. Kwa walio na kiu, umesema njoni mnywe wakaburudika. Kwa waliokosa utulivu, umetamka shwari wakatulia. Kwa waliochoka wakatamka, nitawapa pumziko wakastarehe. Kwa walio na kiu, umesema njoni mnywe wakaburudika. Kama mti ulokatwa na kuchipuka tena, ukilitaja jina lake tanawiri tena. Yepe asiloliweza tamkapo, hata sasa atasema na litatendeka. Kama mti ulokatwa na kuchipuka tena, ukilitaja jina lake tanawiri tena. Yepe asiloliweza tamkapo, hata
sasa atasema na litatendeka. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka, simama, Emanueli, ilete mibaraka yako kwa wakati. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka, simama, Emanueli, ilete mibaraka yako kwa wakati. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka, simama, Emanueli, ilete mibaraka yako kwa wakati. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka, simama, Emanueli, ilete mibaraka yako kwa wakati. Tenda jambo neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka, simama, Emanueli, ilete mibaraka yako kwa wakati.
bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie.
namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Familia, naamini nyinyi wote mko tayari. Wakitoka tunawashangilia, tunawapigia makofi. Wajukuu wametangulia familia. Hao ndio wajukuu wa mzee Samson pamoja na mama Ruth. Watoto wao wote kina Gareth ndio ukeni naomba waweni kusimame washangilie wakitoka, maana siku ya furaha, siku ambayo kila mmoja wetu anafurahia kukumbuka mzee wetu baba mpendwa Baba Samson Bosie. Watakuwa wakisherehekea anniversary ya mzee Bosie. Hii ndio familia yake mnavyoiona. Nafurahia sana maana ina match. Kuangalia wote wanafurahia. Hao wachukua wametangulia mbele, sunguka hivyo vile mnaambiwa. Kwa hiyo mkutu mkiangalia mbele. Ni siku ambayo inakaa kuona ikiwa na furaha sana. Mama Ruth, mahali pale huko, sikia vile huko mkubwa. Furahia sana, ifurahie matunda yako. Wachina kwa yako kwa leta mengi furahia matunda yako. Kama kila mtu akifurahia hapa, maana ni siku ya furaha.
wote amechukua maua ya furaha. Maua ni moja tu sitaona mama akiwa nayo. Wacha wasunguka kwanza, wachukua watasunguka. Hiyo ni raha. Ona pale rai koje imepanga hali watukuu. Mama Ruto atawafurahia. Maria pale watukuu wakubwa kwa wadogo. Hiyo ndio siku ya leo. Making it so lively. Thank you so much. Kila mmoja chukua kiti yako akae. Tumefurahia sana. Thank you so much DJ. Asante sana. Pia sana. Events za wacha kaigoni ili tukuna wote hivyo mgoko. Bake tuwe chukua na mambo bato tiga ribage nande mbakwani Bwana Yesu asifiwe. Mbia mura somo nene. Bwana Yesu asifiwe. Mbia mureke bana kia mata somo nene. Omo nene ga okwani gunoko bokwe mugete iguru nga haleluya. Bwana asifiwe. Neri tukurio mugokorere ria rero kuchikora nande ribageri nge oyo mase family aba welcome bya musa na bakwa nende ngabwa irire buyaiga tika bisanga ni mire chinga kiechi mbarika ni gase kayaito mbatabinga karibu ase bari mwanya ko mugo ikiranaga turina bagani chipechi ngenjo che aunt abaibori my sisters farega chinis chirega na pos bari mwanya ko bamugo tiriase umayigoja tugamba tabinga karibu tugatanda ko shirikiana mpaka umayigoyo ikire chinga kichaye cho maeri kwenye saa tuseni. Asante bya sana. Step enda twachire etoko ikase amatera family ni gwata amatera ayo togo chikokokera asiteka chikubwati. Karibu sana family amatera ali togo chikokokera asiteka nge kumnaisa. Karibu sana.
buorogendo nzoenzeyo mwando tikonyara icheweka orogendo romike Yerusalemu amatemwa jerana mande nagosabire umbatoko boko asokwegena otaramu nanje buorogendo nzoenzeyo mwando chirwe no momenya cheni baochereirwe batigaire magena baria moranje asorogendo orogendo rwanezeye nigongotara kimeno morichano basanivane twalekomo chirwe no momenya cheni baochereirwe batigaire magena baria monanje asorogendo tikonyara injeweka orogendo romike Yerusalemu amatemwa jerana mande nagosabire umbatoko boko asokwegena otaramu nanje buorogendo nzoenzeyo mwando tikonyara injeweka orogendo romike Yerusalemu amatemwa jerana mande nagosabire umbatoko boko asokwegena otaramu nanje buorogendo nzoenzeyo mwando Buorogendo nzoenzeyo mwando
Osabire umpatakohoko Asukwige na utaramu na nje Buwarogendo zoenze yumando. Kama wako na wimbo mwingine wanaweza ongezea. Usikia vile wanaimba boa. Kama una wimbo mwingine, you can add one. You are free. Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu kando ya. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea. Wamesikia habari zake mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo. Amefufua Lazaro, neno lake la ponya. Hata baharini kote pepo zinatulia. Amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala,
Mungu wa Israeli. Ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Wastajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli. Ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli. Ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka. Sasa tunataka kwenda hatua nyingine ya kwenda kupata neno la Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Naomba kila mtu achukue hatua kuweza ili angoche neno wala si maneno. Tunaongojea tu neno na tena sio maneno. Lero neli tukolio mugoko nturacha nande kurera. Lero twacha gokoraki kogoka. Kuira nelio ngomone mbuya mono kururi tukoriria kabeto mwakori omonene otokoreira manene. Otokoreira manene na nda yara maya. Na kitoko kwana lero naki omugakori oraira nero gere nande twakorereki twachaga tochikoira nelio monenga naki mbuya mono. Bwana asifiwe. Omugakori oraria nero gotoretire nande araria iga toche kumwira nelio omone mbuya mono asamange na manene atokoreire ne family omwaka bosire ne amateto itanaine. Haleluya. Bitskoria rero chaikire chinse chinande na bomura abasikubona ki kwani olyo lenge msina nero kwa mpasta. Bwana asifiwe. Nyasaye tanga etie kipali ekyo. Ndio maana nimesimama hapa nitoe neno wala sio maneno. Nataka tu tusome kitabu cha Zaburi. Oyu kubuna David alikerete osabore tyo monene liswari gosera kebori omonyene igoro ya maya Nyasaye akorete ki amokorerete. David ekero gosome story yaye. David igarenge umurwoti ase miaka yarengo moke lakini akanyara kobo umugambi akagambira Abaisraeli n'abagambirete ase miaka Nyasaye etobo moyo lakini akamanya komo wancherwa akanyora ububui
bwakira egetambukiro David wetera obugambi bwaye amanyinga na itegete omugambi ekeraro omugambi abantu mbali gokwa David wetera obugambi bwaye abantu bagakwa David wetera obugambi bwaye akenyolere ebinde binge lakini bitarenge ebiya abagambi mbali gokora iyo asenge nabwate chinguru lakini ebintu bindi David yakaralo gukurigereria akanyoranga ebintu ebinakora nande gare koirana gukia se karu oyando kigusaba amabira urero monene omotebi omonene one naye kwangaira obomoyo naye kwangaire ebibyo simbwateri tukoria rero anye no mukungu omuya naye kwamongaire lakini aina korra yara mabe tatone nyabere Bwana asifiwe osaba na ndo monene okorana ki omwabira aina maya gusina mabe aitari amaya ekero monene akwabire bibya aitari amaya oira na somo no motebinga tatone anye no mukungu boria na aruna ire tagachikobo mukungu one nasabira amabira Bwana asifiwe akamusaba amabira nanda akamwabira anye no mugambi bwana na chesire nabwo intabwande tikokora korengana nugwancha kwa kore omone none nyabere nanda akakora ki akamwabira Daudi akamanya kwenda gate akeboria ekero togo soma se kitabu ekigia Saburi 116 ekitabu ya Saburi 116 omosari oye 12 Psalms chapter 116 Madam Gura Psalms chapter 116 oiwe inki Daudi akoboria omonene Psalms chapter 116 osome 12 Psalms chapter 116 osome 12 oiwe ki Daudi akoboria omonene Kakata tunsama usitore abatokwiwa Ewote baiga Sikisa Ngento kindarwe ingiraniryo monene asengencho ya maya yanko Ngento kindarwe ingiraniryo monene asa mayaya ankoreire Ninyimo kiaga kombe kyogo toreka ndangeri erietari monene Haleluya Daud akamanya kubolira iswali ale kukwanaiga Ngento kindarwe ingiraniryo monene one ngambuya mono asa mayaya akoreki ankoreire akamanya gosoma gotinsa kianiringa ningimokie egekombe kyogotoreka indangirire tari omone Haleluya Amen Bwana asifiwe Amen Daudi nabwo baikaransta Daudi abarega bakwebolero ngento kindarwe ingiraniryo monene mbuya mono asama yakoreki ankoreire ngento kitorarwe intubune family ya bosire toiraniryo monene mbuya mono asama yakoreki atokoreire ngento kitorarwe intubune amata abana bamwe abosire toiraniryo monene mbuya mono asama yatokoreire oinda uchokweboli ekiagera konyora maega orora ya korire atare komogokyo monene akamanya kwiranirwo kinsogo tebanga ningimoke kombe kyogotoreka ndangirire tari omonene Hallelujah Amen Bwana asifiwe Amen Daudi was a king omorwoti orenge agakurigeria byakorere kurumaega bikamwari iswali rya kubolesa kare kansa kemada bikamwari iswali rya kubolesa agakurigeria onye kende nkero ale gukurigeria ale gukomonye omonene akaranga kende nkiyo ara aereri omonene onye no buri mutakonyara gokora ki takonyara ko omonene no burimo onye ne gari ngiya oburi mama ne gari nyasa okorere ki omoire agakurigeria nga netinga mbwate ngore tembegete nyumba nko no aereri omonene tinga omonene omorre koruga itali gutara na maguru
Chisa chinde mwanya bantu n'abangiti tore. Na kikia chite kolije lya karanga kende nkeyo kieri gori. Ekiya ara era lyo monene amoira nerimbu ya mono asama yali amokoreire. Akarwege ento kieri gori akatemba ninko moyone ingoke kome kyoturika. Bwana asifiwe. Amen. Na araya tukwali tukulia lero. Ninkyoro chae. I doubt no ura wukwe Christ. I doubt no ura Christ. Inche doubt no honde Christ. Lero omonene ngero bomoyo. Lero omonene okoiro bomoyo. Omonene okoire familia ngiya. Omonene okoire asomenye tagia. Omonene ogotuntubire na manyinga ekera lituko. Kwalinire chigali chiko etapararia. Kwalinire chindege. Abandi twalinire chipigipigi. Bado moyo tole. Bwana asifiwe. Omonene otutuntubire na manyinga ye. Omonene otoiro bomoyo obwo. Omonene otwanchire lituko lya lero. Kento kyobwate orarwe oyaneri omonene mbuya mono asama yawe koleire. Ask that question. Iyo ndio nafaa kuchiuliza na mimi nichiulize. Ngento kibwate kiya indaru kire kierigori inyiraneri omonene mbuya mono asama yawe koleire asama yange. Ikiri yimore komo abo. Muangalie mwenye mko naye. Oyimore komo. Abana bararigeri baseke. Lakini arigeri oyorenere. Emyaka erengoro cy'omuntu yabwate oyimore komo. Emyaka erenga. Ayarigere lyoro ne emyaka erenga bwate. Emyaka yiyoka. No bwate emyaka yiyoka nyasago ikiriabu. Inkyo bwate oramwirane ringambu yamono. Ngento kyobwate. Bwana asifiwe. Amen. Emyaka mama Rutu abwate aria. Kende nkero kiragere tere omonembu yamono. Igata keire ko tebi omonenga tatone. Ainaro rina intararora tigeri tari orangiriwe. Bwana asifiwe. Abangina abaikranse mata nabagakaba emyaka yenebere. Abangira bari mo emyaka yenikomi. Igo babwanete kurangiri omone bamurira ngambu yamono. Korwo mwaka omutanga ni kwaiboletu. Wakine wachire buo manya kwagotire abana baho bakinire bakonyorire nore ekiyuko gakinge sanyo kubera monne borori omotebi ngambu yamono. Bwana asifiwe. Doubt akamanya kuburi omono inkyo monene akwiburi swala psychrist ingento kindarwe inyiraniryo omonembu yamono asama yankorere liswali liryoka ekero okweburia ekero okosoma gukinso chikoya kumanya endeli swali ko. Lakini asengencho nanda akaruri ichibya yego chinse agatebanga ningi mukege kombe gyaki kyogo toreka twakwande kanisa matuka amange asengenja abantu bakwenda igo togo sioke kanisa ime asengenjo abayeti wiya. Bwana asifiwe. Abante bare kanisa ime asengenjo mabuko ya mbuyokoreteki mbuyore. Lakini ndu anya kwenyera ngo toreka ngo koreteki. Daudi tabwata chibesa. Daudi alikuwa na hata magari. Ekiagere the president of the nation no muntu wate kiregento. Lakini agatebya omone asengenjo ya yonsi kwankore ira yarama ya kiregento kwangete ngenchoi. Tindo chige kongirande. Ningi mokia kombe kiwotorika. Bwana asifiwe. Otorika ngoro osenkoyo. Mongino otorika ngoro. Otorika ngoyo. Ingento kyoro chora ya monna sama yakakorera. Liswali yakanya kwebori. Ingento kyora omonene omoro kinga tatone wankorera amayo. Kobeka egente kyoge konge. Liswali lyabo likolibeka likonge. End of verse 17. In that same chapter, end of verse 17. Hallelujah. Soma verse 17.
Biblia watemaiga asayo nindwa sore ikemwaso kyo wakangambia mono nainde nindangiriri tajo mkonywe. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Akamanya kwira nering'onyo gogoira ni okoira egetambukiro kyogotoreka nariye ekere naira neryo monena ng'aki ng'ambia mono kugwatorekire omonene kagotoriri wakwanira sabanta mani nande kwaroreka nebikoro byao ng'a gwatorekire orokie ebikoro byokuruka eng'wanso. Haleluya. Amen. Agateba ng'a ning'imokie ekeng'wanso imorwera omonene imoteba ng'anaki mbia mono arwe ekeng'wanso akoruga ko otengechigu ng'amaene nonya nakerure abantu mbaro maetekera okuru nonya sadaka akorwe sadaka nande omanya kobunga eri niche narwa. I think okoru kori ogotengechigu eri niche narwa eri nabere buya gekore ekeng'wanso eki mbuya gekore cheki ekeng'wanso ekenene nindwera omonene ekeng'wanso imwakire mbuya mono indangeria erieta ang'o y'omonene. Bwana asifiwe. Nabuurizikare naki indireri ogochakora Yesu okorukoruga itari nochomorore Yesu tari gocha koruga itari obegete chianga bune chira mbegete Yesu tari gocha koruga itari obegete chiswenta chingiya Yesu tari gocha koruga itari rero kabogoretie ebintu ebiya omonene gagocha akorokeraye ekero kwabugoire getambukiro kwakachire noe n'abantu ekanisa. Bwana asifiwe. Oire getambukiro obo y'omupastori okurandiria ekanisa. Haleluya. Oire getambukiro ochandekera omutaka oyo ole next yaria Nyasaye erieta lyarirangerwa ekiagera gwakora yaramaya indio chorocho kochokora Yesu kurwitagari onye turaro omutaka oli mwirari indio chakora Yesu ochagiseri kyao onye turamurwera esemo yao ya ikomi kikamilifu ekiagera n'abayitore we are thieves ntori abayibi omonene tokumurwera esemo ya ikomi elio gwete wasayo muko kwayo ne poundi walike poundi omwana chako para chichiro muko watigario mai igakore chiwatigaria eine obuna bwo bwito bwate na kyago tebanga ni murwere kigwaso ni soye ase esto yane ni soye ase chi account cyane imurwere omonene erietaria yaritogiwe. Bwana asifiwe. Amen. Itukoria re twaja kurene ring'anaki mbuya mono asama ya Nyasaye akoreki atokoreye ekiagere kero togosoma Isaya chapter 3 Isaya 3 madam ningani oyasome Isaya 3 osome 10 aba gusibuka bara nento no musinde oyigubuna egoteba kegusina kinta getosome Isaya 3 osome 10 kegusina kinta turana gelipakanda bakumi. Bwana asifiwe. Isaya 3 kegusina egotebaiga tebya banyeno buronge ng'amang'ana n'abamaya asibare barabwo mbariye okwama kwokora kwabo. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Batebya banyeno buronge imbali okwama kwokora kwabo korenaki okuya nande batebi naba yakori amabena bakora obo beno bwabo abakori amabe amang'ana n'abamabe asibare. Haleluya. Kiagera aya maboko abo abaire abakora naro barakorerwe abanyene. Bwana asifiwe. Ekiagera kwabuguri ekeng'wanso kwamurwera omonene aseri chiburiri Daudi atebet abore tinga ninkindarwe ngirane ryo monene ng'ambuya mono asama yayankoreire omanya kuika abu fa 17 otebanga nimbugurie imurwere gentoki ekeng'wanso egere erieta ryo monene koreki itoiwe
awenyo alenga wakorera maya ayeno yo mobo twasomira Isaiah chapter 3 verse 10 inga asengencho ya maya igwakorire asengencho ya maya yabangina mwakorire omanyire goteba nga batebya abanyano burunge amangana nabe byase bakoleta ki asibari Bwana asifiwe Amen. abakoria muronge na ubali batari kunyinyera abantu amangana nabe byase bakoleta ki asibari abakoria muronge na ubali baruro moyo bogokia somo nene barure baire atua yo gokora ki yo gotoleka amangana naba mayase bakoleta ki asibari Bwana asifiwe bono Yesu agotaraiga okoboko kwa moina igabo koletige kawo hichire amaseseni y'abakoria maya naona sasa na moina okoboko kobe na are saitane no are abogoretia aya abakoria amabe bono nayo kurigerio chore esteri aba bonse babere babunegete nkorokyo gogoraki ogachora no gokora amabe gose no gokora yakorete ki ayarama omanyire gotebanga gendo batebi abakori amabe nebe bobase bari haleluya amen ekiagera ngana ndiyo nonyine ri masebu kwabu igo chigoeta litaikiraneti ekiagera abanyabe bagotebanga ingara ligakorete ki ingara likare ngomonene ta gokoraki taraika igago to tebinga omonene ta gotebana kuikiranire yaye buna abandi bakorete ki bakagerete ori oraira ya itikoria rero natebanga mariga tayo we are celebrating him are we together ori oraire garia nerere rogera nanchi nanyoreri banji ko batebinga amangana nabe buya saba kori gento ki abaya nande nabe boba saba kori amabe Kenya sabe como ela saía. A sare e familia egokere omoikoye. A sare ire nere akokenga nonya ntimogeta e familia ne nyasaye na irindete. Nonya inde ari na barabwo na bonda mu na barabu kimoika ekiagera omoyo mabwate. Abana bane na abachukuru baye banyoro goseseni bwa kubwa asebaikirite nonya mbona iga. Ekiagero mona gotebana toichorie ekiagero buya bwaye borobunguri koera haleluya Bwana asifiwe na kieko na ritu kuria twachanga goteana ki tigomo neno yo to sabo yore moyo ato igore obongo ato tuntume na manyingae ekero to kone chipigipigi ekero to kone na chigari ekero to rase chinyomba cheito nonya nekero tuile haleluya Amen. Omonene igakusesiria abaye nonyene kero bakoleteki Parai. Ngento kiurawe ondanerio monene mbia mono asama yakoreki Correct. haleluya Amen. totende to sabe tende twasi ekero mona korera yara maya bane kero gotinena tene mone mbiyama abandi mbara bagusingotinena koteno kokoro kumasinge chongo mabere tokora tiki temia yatsa nyasaito aseretaria Yesu omone na kubakire na koiro bonekera kwa bweneire biamono motoria asengincheke ukibogima biamono Kristo asenginchori tukeri na dinaye watorose liaikire bono gocha mugoroba twaroro buya bwao nande twaroro bonde bwao asikire gitambukiwe mono na sabira mabera aswakora mamicha otwabire twins na sabira motoria litukeriga twacha kugokera umwaka yo masokura ku mwaka tata twakwere limbia mono asengincho watu irobo moyo nande twanyora twins story bia ntoko etikende ase account yao
kurinde na sincha mabera mange tata kwaga twanore turi moyo buyamone kyagera watwire na riri tukeriga tori kwana ringana riao ekyagera no muyore nasabire nga ringane tato na kwalinga na ira bana bawo inche tindio moikiranu kurinde nchine bekirusa bono tigari nywera sichinkoro chitu tigari nywero manona samonga itu tigari betaya sichi family chitu tigari betaya asekirayo moitu amana totoro kande na roto wao tosabire tatone saitana yokoleta yatabwenereti amana no mukane wetrasiritere Yesu tokoro tukono mwaso biyamone kyagarayo yorumuya seseni abana benkeye seseni amate baitana ine seseni abana bamwa posire seseni abana babusire bons tatane amatingi matinkunyiba naito tunse seseni ekero togosoa kobwa mono tatone kwanda turi event inde tuseseni tiri taria ori bakwe wetrasi taria Yesu na sabina kwera amen. Biamono sana Kenya sabasi. Bwana asifiwe. Muri no moko. Tete kora bosibonyire. Nda te kora masiasa sogete. Chingage chine cho sasoka. Nande bona abagani baito no bara. They are very happy about this event. Nda te kuirari bagay nande. Ndangeri one of us, Kurase family. Atore tere onde bon sasa abanya kenyoro abaro barwe speech nkenke nande tumanya kwera na Kurase family. Minto nande wairire to wakranya sainga mbiyamono asobwa robo na asense meyo igona saba morisi Simeon please orente babere kenyoro yeito na nakie kanisa so you'll take that bit. Minto auto ikira igasi ngencho yoko nyorania igoro yobuya umuga kabosiro rarete nabo igo ogo chako une family go chamo toshe ndagera tuinyoranie amaya mugaka tokorerete na ende tunyare yanyare go to inspire otoro kinga na ende tubwate future igonde no mogoko na ende na inche go sangase ya frega litanga nitigangire libageri ko bakwani yabale mate maruboro mbia muri mwesi togogetera kini haya bono tara leta babere akwane gereba tukwanire na barabwo kwa niaba ye kanisa ntole no mulisialia nkukwanale nabashirika babuno barocha abantu bekenyora iga nabwo abantu bageta nabageni bake bali tubwate bono kibungo ngire nataka anjeshe na inwe Saburi 100 Saburi 78 gombwate buku yege songo lakini rende bali mubwate yeke gusi na moko nyora na mangana yo bateba egotebe kebungo gya kabere I will open my mouth in parable I will utter dark sayings of old which we have heard verse 3 and known and our fathers have told us for ekinata etekobeka mono we will not hide them from their children showing to the generations to come the praises of the Lord and his strength and his wonderful works that he had done. Bono ekere ukura inyura usa kere ukonyora nganu bwate egesaku abantu batigarete netoka baminto bachire egento ngoro ikiya una bono ekere ukurigereri mugaka busire ga oikobwa ubwati origin yayo manyenga yarwete ekero kubwati story yayo bakumanya watenga busire gacheta kagoro boli mu sigisi igo ekioka gyachakire gukoera se story yo mugaka ubwate omukia gukurigia ebinte bono na bibiri mo kweresa abana mba manyanga ngaki enyombe ya roche kunera aliga ebinte buna biraiga mbiri kwa mabuna boba obo ko imoka mambi kwa banyora bwasokire kwatema kwa iraka kwagoka lakini ene process ekogenda matuko na matuko munda kwelina
na bole tiri mu mwana ngangaki ya buno ndo je miake gana ikire abukate yengo simeka uroje ninye gante na be na botanyeli ngirende ngo simekera nya tinkoli egento ngero na taite ko munyori ekero gukina turi korosie bintu bya obweka go korosi bake bya bachokorori na kiekora turai go mugako yakorete gasingia taiyo lakini he lived behind a rich legacy yani ege obondo boro bonene atigeta so muchyoya na kieko nataka ubatenga ekeremo kugenda singa abana aba bagukina babake mwara ba isaransi mwara batiye megano ya nyuma unanga kimwa kinete ono mutago chigochaiga orore bintu iga ukaganga kinga igoro byajete ebintu byarigi gwa matuko kwa batebu na gwa isaransi te buna twakinete gutira egera abana barabwo batwara egento kekuba inspire okora buna bali banyuma bakorete tingira libaga linene mulisia yonare gugusaba o isaranse igo tigandare tumunginura baba Yunes bono ayutwate abana ayo jabwate ayu amakuru injungora tweresa buna mwachita ko rabono rinde ekarogote abaiguru ya mangana amakuru abakuru mbakorete mbaro na ni tubaroje na maiso na ndege nto gyokora ari kurwa saba kuraba ni story eri barakora baragote ko bomugano muya nayo go gusuki mutwe pia mana baba pia mana aba minto abaiga banga bachokoro na bana bonse ba minto mbuya muri aba kani mbuya muri mansi Simeoni ante vinga tu agolete bona gote ngokwana ne bona na bana ba ngote bia bachokoro abaiga baba mere yabo na si bonse mbuya mono mwenyorete nga muchako mera na iga karo kenda bana bali kumira na njena manyita na baya mangana ya lenge bona muna mwamira na iga nalibuya na intu mwaturang to ko bakirori kiagera na baba bana baine bara imuke bakora mako mutamanya ini bona mbuya mono Simeoni anyoria nga gento kiki akori mwenyoria abana baba banya gotenge bibionsi bimanyeti oyo manyire gokwana gose gokwana gasongo so kwana ke gusi muna mwacha iga mwabatebia nga kwaro je twaganda tario magokoro hasoso irie twagete kuumirana enga kinere twalerete ono togacha kuumirana na soko ka sengenjo babu asi ararete bana bakumanya okurara abana balero kero kende omonto nasira mbali komanyanga omonto na mwacha kuumirana yeba koronga mbusa igesere mwabatebia amaene mugaka nararete abagaka mbararete mugaka nararete bo muchio yo no ndengoro ku Yunes na rutu nera iga munare iga obosire na iga no maranga gotwa gurete asenge njama abagaka bali barenge kwerina bakeri na iga tware kongorana ne chibando mugaka no mwalimu orengone no musigari orenge bakeri na gakotoka goreke gingeke ona gingeke na otomanyete twanyorera abana na bwaba twabasomirie abande bachire chinse chia ngumbu ona mbuya na ararie bukweri ateba eribono insaburi yare kobori nga nkinda amonene amaya nkorei moje monyenge kebungu omana no tokoleira amaya ntoko akomora nirimbu ya mono akintoko nyara senginyo tamaitense yobosomba bwa saitani gotoko sabanya sato muiko machan egera nonya abatore moya tokora yara amaya baralire togokora amaya kaenga kende ndo chakumirana mbuya mona bayage ni mwachega ega saitoga wana ntu jena ke dina bana abo kabago chaba chokora ando chembari tabage ni ba basani babo igombu ya mono akiso karmo kogenda mogenda buya na ndi mbuya mono mara ntamasikani mugancha mangana ya mukarenta iga mbuya mono mongino itata beti buya iga kole samari lakini ayabwate na mangi
agotebu na bamenyete gaiga ruto abari bamenyete gochimata ari bachagete chinyumba chiobonyansi bakabeka rigeri bati bona abana bande bagocha gokagira ng'aki ng'abono nabo barenge iga yaya banta abang'are bachakirete igo tiga Nyasaye endere gotosesenia omorisia inchungo nayo totebie kora nari baria bakoro rende batigarete miaka yachira ake babwate enchera bona bombwate yane lakini ya notebe gochimagagake egere otworo kinga abantu abagokina nkigose kera bakune korwa ase ng'ana bune iyo egere na baro basuke gochimoto. Karibu sana omorisi. Tigamba kwani bareke banda kelirogoro na bareke banda kiamate onde bwense igwete wairire buya nja Samarieta no mwenga ngorokwa mwako yuraire gano yo minto itanga ningo teba mbia mono asengencho mwabege tomoro belioyo nambende mbia mono sana asengencho tigamba tebie monyanchere ebungo bibereka oyo mantu bolere kebungo kia Zaburi emie ya mona 33 anya bange moye manyete lakini rende ninga ninkwane gendeka mabu aende na inche karonge ndete kunya gukwa naiga tigangi gore getabu gekorokwa omurandi 3 ekebunge kemo ekero yako wa standby murandi 3 ekebunge kemo yekare gukwaniranga kerege ntoke okole kananke bwate ngaki yaye nekaro ke bwate ngaki yaye wane ka to koinyora ebiko ya okole kana na boto bwene ta koinyoranga yo bia kole kana asengaki yaye na ende ngaki ebwenerete igoro chekero omanena goteba ng'a kerege ntoke bwato muroberioe yo Nyasaye tabwati omuroberi ebigo kole kana nto bwenerete twancherana karo twancheranire twatebia omanena mbia mono vai Filipinye kabungo kia gatano na gatano limo abu nabego totebi ng'a toiraneri ng'ambia mono asikera ling'ana bone karo yakorekanire nabo tobwenete twateba mbia mono asikera ling'ana twamotebia omonene naye kwarochebo naende tigatokoreki naende twakoiraneri mbuya mono intumwanya abantu na Nyasaye nero gototebi ng'a moiraneri ng'a mbuya mono asikera ling'ana nekero yaikeire ekiapeniri tigatwancherana bona magana 3 twancherane toreke pise binto naende obogima bokoreki nabale atatu ekige gwapen yasengaki yaye naende tigatwancherane lakini naende gatiabu toreke pishe nekende kia gatatu obogima bokoreki bogenderere nakieke tore rero naende mbia mono the family of my brother Bosire asokoroberio omoroberi buna oyo ase engencho ya ogocha ase obwamo bono tigainche ase ekebungo keri nabatei monyigorere oyo igoire ansomere soma Morisha Zaburi 133 ogende ng'ora ogotera okunu gwa Daudi gagotema iga rora buna ere buya
rora bunere buya na okogokio konene tiga igoban rora oyu gago tonyori ngatorore usitorigereri usitomanye unere buya ekeroki ekero abantu abamo bakomenyamo baigwanaine oyitigera igo egente kiekebwate ebinto bitatu limo kere 3 in 1 abantu abamo ekinekemo bamenye tarari amo naende kia gatatu baigwanaine bakorete ki baigwanaine igekara mokorigereria the family here baramo naende bakorete omoroberi oyo naende igonga tibachetaamo bakarosia omoroberi oyo bakoikeranire abantu abunga abare separate abo n'abantu abamo bamenyete amo ase omochie oyo naende bakorete ki baigwanaine naende baigwanaine igo nabo nare goteba mbuya mono ase engencho ya omoroberi buna oyo tari korande nare lakini rende neribaga naegwa na inche ya ogotebia bari bonsi barega iga ng'a karibu nonye naba bechipicha buna oria omosani ono oria egere tokore ki toba ase obwamo twensi twabeire ase obwamo bono mong'ina Ruto ombwenete kogotebi ng'a gwakorete buya ase okorete abana abo bonsi amo abachukuru bachukuru orimbaro n'abaamate n'abasani toramo rero ase engencho ya omoroberi oyo tiga toiraneri nyasaye oito ng'a mbuya mono ekiagera nere okonyara bionsi intwe tokomobori otwanchera kera twanchire twamanya gokora igo tiga ntebe mbuya mono morisia naende karibu bari mwensi moro ase engencho ya okobwaterana iga igo omorisia oitere tiga timoke buya ekiagera nyasaye ngochare ntoumerane ekara gocha ntoumerane naende moumerane mwensi amo nere na bari bonsi bararire ekero bakoboka etoke twensi twaumeranire naende tokwanani naende torore ng'a mbuya igo bono morisi nabono ngoteba mbuya mono aiga inche ninka tingokwana mang'ana mange n'abagento rae onye baro egere bakwane thank you aseribaga buya mono ase amang'ana ya okoencourage sana iga ng'a apart from koba omorisi igareka naende buna atokaribisire igo tonyore ng'a igareka mono bono tiga nainche mbutore kebindi ekio kiokoreta abanto abasirika bari bageta kwania apa ya abanto bari rende motakwana igo tiga gaki toire ng'a aba bakwana enkwana yarenge yaino gose kobora ore ribaga nyasaye tiga nchayo abe bono ekere mogo moisarans teiga nabatei saburi 78 toinyore totebia abana emigano ya nyuma lakini boigo mweba kuumerana tebe ngaki ng'a netarikie ya motokonyora Biblia goteba ase Hebrews 10:25 tobe tukuumerana kire ngaki egekogera tumanyete ng'a rituko ririo koirana kwa Yesu riabererani tiga nyasaye tuseni bune family kanya tusenie anda endere gotwa moyo ibo gochamo tari ase event bune yo musebuka lakini kere tubwate mang'anande muntu ndabwate gosena gosirugo tata getega bune family twachichamo nande twakora yo asiri tari ya Yesu mbia mono tiga nyasaye tuseni abachukuru onye mwabere tiare please totete ng'a ase family abachukuru bagochaka baende very brief egere tonyore Mbia muri nande kiwanda kia mate mbia muri aseri tukoria rero kiro muntu urega iga nchini mumanyite sasa mimi nimelelewa hapa asomo gaka Samson Bosire ore sokoro yani and I'm privileged to be the eldest granddaughter wono njenona akiniretega manyite buya kabisa sokoro kera begete yangenyi
nekera begete yange yagotire inche namanyete ngencho yae inche nagachisibiri nande sokoro minto nanganchete sauri are goteba ng'a hae tobwati bitenge kanyakorosi endagira tiga abande baende mugondo. So like I want to say that he knew my weakness and nande namanyete buya kabisa na kerora ari kwende college tukitoka hapa tuarete na sokoro kurega mpaka Embu asitwararete mpaka akanifanyia admission all that keranya arete ko baga kurara. We didn't have chingaki une familia kumorera itukoria rero nyasa otoire chingaki choko inyora obogima bwaye nekero toregaiga abamate mwacha muya munasogocha. This opportunity does not come just like that. We thank God for that. And the goodness abwate naomba ya kwamba bali twamumanyete twins tomonyore na matukayo and then to inyore biri arenge konyaga gotosomi tomenyere na birobi na into tonyare komenya matuka mange bunera nyare tokomenya biya muno na inche tigangireri bageri ko bakwana na kimwa hoirere wana iga tuatire ase obasherekea iga ase familia yaito tuwakira ngambia muno ase bageni bali achire goto watsiga iga engo nyora sokoro bunaga bere gagoto in college agatebire ng'a tunyare toko batokora umuki ase school noe sichigasi chitukunyara tokora toba tobe yani tobe n'abantu bali tukunyara tokora n'umuki ase ke igasi tukunyara tokora noe nabagachire gario turimbo gocha se itomate nyara gago tuteinga kero mure gosinyige iga mwanyara mo check ebinto ngakibire mwanyara mo gutige ebinto igo ande nabari konyara tuteinga na mo kunyara mo kwa noni kanisa ni mwanyara mo go kororo monene aina na wa batukora batemeti ekiagera triko baros magoso sentir come they have tried bakrechen coaching. Anyway, thank you so much. Kurwega abachukuru na mkagete bale ko represent abachukuru and I think it is enough as abachukuru. Bono tikanga nderi bageri indiru wicha se parents babachukuru na baro banyare kur speeches chao mo very brief. Karong ndata ko na ri bageri wicha se mole bona yo. Naenda bakoni ngaboire bijaiga chine chingaki tongonyura umugoro onyata ko bakurara chingaki angamaga yomwako yomo kwera njabete chingaki chenge chubororo chingaki chinkong takidende wekarabona iga twaremerere na nyasao tusenire otokonyire baka tuikire gekeke tigante bengambya mono ase chikanisa abairi abasani nabandi bonse banyate ko bagotunchukana ase chingakitware kena oborobonge koikeraiga mwatosirire nande mwa tochengre baka twanyako batukikira chingakichi one kertokanda ko celebrating ngaki yo musae aso ubugima bwo bwatasense tetonyurenga obumoyo mbori motwe totwareho nga ngaki ya monto nyako batukumirana n'abantu bari banyako bakorara ikinana ko sababa minta bana ba minto mbaye bari batka otikare tororo totwaro ko semere ntonyara ko batoko pomoyo mumuntu kanyaka wakorara nantonyaka batokoreza hope so tiga tubwaterane baka chinga kiende asante Mintaze Kristo wairire bija wairire so ubakaranya sanga mbiyama naso watoachinga kichi
Mwaka hujaisha. Njari nginga toshereke but chinga kinebiro na chitakore tiki chitaiyo. Ngamba ono twenyorete turi amo abangake. So une family tokaranga tika tochama abasani tobarangeri tobatebi ngambi yamano asogo tobwate siese chinga kichiri. Rita Pamela mwana obosire omonene. Nateba omonene tari omotangi. Omwana obosire orena naki omonene. Nashukuru kiagera ase chingaki nyasato ete na tato minto natemete Morisi nateba tuansirete mata rishyomba cyo bonyansi so muna intwe bari abana baya banene ntumaite safari paka sato igeti osa atoikiriga abona toikiriga abono iga ategira abantu abangi abana baye abachokoro n'abachokorori tata nabwo atege mukiere ngaso mabwengeri ngatata tarisi kwa kanya tata mtukarwarite kwa aro wotebi omutu omuri yani gatura kiri ngatata mtara ari nyagitari ya pakeri buna ganste korwara pake full stop ikaba nekinya sama konya tengeri ngatate no are korwara yentata oboete na mariogo meta banta bangi ntuboeta mariogo sana lakini tata mintoga are kunywa mariogo mna enchu yani akorutega ryoka ajali tare kuyuse ndorochire ga oko moriere riko kwaondoka maninga gago arere gako akonya kunyuta go saba no machi oina era tato minto na tato minto taringe montorioki una wana waye tato minto tu amaite gago kurama nga upusi igabona kwa magechi na sio rahisi kutochama enta bwata setore na mabira ko Brenda ate mochoko shorio manyene era ngare gotebu nga tolitenge ono intwe akitu akinete obore mobontu abore mana maboko. Yes, and that is how we grew up. Buna inche my elder sister now afya yake ilikuwa nzuri sana, so mimi nilishika jembe na wana wa mintoga abange wa maitenga mimi nilikuwa mkali sikuwa nawaelewa kiagera karima mumtaka rwarire kuboka minto ni saa 9 saa 9 torosiro ngori nyengombe kerorekamu twabuse nyumba saa 10 mugondo esinda sitaki kujua gusino mokore gosetori moke ko gichore moyo ko yana lazima ureme tuarema. I remember at one time my dad no arenge that time konyochire kaga kana mugondo kibwika ngwake bikamago 1 acre kabeka mokumbwati kono magiga mobeke bituma mobeke chingende mobeke obwoyo moiraneri tato mintaga acha sasa bande mwanone tirabo inchiko rigereria ngo aho ndabintigera lakini nori akoraki nori atigara na mutebitata ngocha turi bono iga so tata ka kanura kandi abana baminta bakebare ko goka nganko rusigo turararia mugono so no komotenga ki asini mtata bako na atigire gwaka bako ikigari tuachi ka gocha echoki. And I think my siblings hated me for quite some time for that. But that is how nakikia reko gatwaraga na ntwendararia sukuru kiara mamo minto nakarwarire mongina Eunice bare gamba manyeti chiga kinchire chiare goika tutabwate bwayibudi torindu tweka ujipange buna bana bagotigara omochioyo ogenda araria sukuru. That is the life we lived, but we thank God nga besi betia nono yo kwabusa omwana obosire mbujatore. Tunashukuru baba yetu na mama yetu hapa hivi. Asa familia cheto chaba yodi baito mwanyarero no kiyaka
Tunataka kushukuru sana kiegera soko bwatera nas koryogo ke sobo komwa sobo ya sobo be toikire na toikirega matuko tata ruarete timaitio sana makego sana mangi iko bwati ngaki kwayarora lakini towards the egochia so korera mistake ya beto tata kabo morweire tata na beto morweire lakini nashukuru Mungu tato minto agotimoka sama bokaitu. Yeah, and I'll tell you, I held nkabuata tato minta karara sobo koko kwane paka kamieni. Leo njambere tako sana sama tukamange, lakini leo nataka kushukuru Mungu because erine eskuru gete na begetwe kigera tata konyokure lakini ekara komiamia igara mogeti akarigereria bantu bonsi tulikuwa wengi sana seru agatorigereria twens tato mintaka mnyagonja akoraki akarara abekero tu amuruseti ara kara ruseti chi machine tu atatu ngogoreki lakini na wao getaga torigereria na ni ukimwongelesha na kuangalia akarera tukamutebitiga korera tata agakira and I want to believe onya abantu bago kuba igwete buya tato mitoro bago kwete isanegete nga muna abana baye ne family ntu atemete como ruanirira rakinya saga nchanga tigakoreki tigatumu so aserero tuacha soko bakera ngambia mono ikiagera no tuara chibesenseye onya abantu bamino muriamo nemechando so asante sana sekenyoreke kiageta kiemo cheno asechi family cheto mokwa nyareru sokoro amanyekanete mono no kiyaka naba mate baito asogoto ikange na koboto bwate sine kanisa ne chikanisa cheto chiaga mone kanisa yageta saba ibori baito bakogenda asante sana na tunaomba Mungu awabariki sana. Elda naomba to let me take over this bit because of time. Auntie Kemoma, Auntie Nyanchama, please. Dinganerimo, egere tokore korwa se family, toranerikon. Please. Abairi baito n'abasani abana ba minto ruto minto bachokoro bane na rodi babira abanene buja nagokire nabakwanira imbiya muri mwese ntubono turu namange tugukwana kuruwo mugago minta atimokaga ndero tuaumiranire ga nabana aba ba minto baito buna bagenda tawao naira neirimbiya mono baba mwachite kuturangiri guchaga iga twabakwaniri mwatorente ira bachukuru twaigure buya gaki tigatata bakwe na simoko genda mobe buna murigo nimate na bana bayagu kumi muri na ndi nyasaba mente kubasese ni mukini buya na bana bane evo no mbiya mona simwensi no murandi itorandi nakwire nirimbya mono ngwangu na gaki osese ni kumono buya mono keima nanjira bakwani abana bane na bachukuru mbiya muri mwensi na baminto mwensi nje ngoira nirimnya sa mbiya mono esengejo mwaro biretika kina ntumo gaturangirika nje tufacha korra abana kujya abandi ndo bamanye panye tuabarorire mabuo abachukuru muna bari ba feni tuabaroje kare lakini doroje bagotire babira banta bane tugerania sa mbiya mono ande genda mutu gutunyira ki mugutweba ki mwachire mwatukwani kaki entuende asango nyakutulendale na intutu bwatu korwire asango nyakutulendale kuirania sa mbiya mono abana beruotie igoro nabakwanira mbiya muri mwezi mbiya mono egekogera Nyasaye otoikirie obwarobo njaserie tangoro kurosmora omokogoti omwaba Ruth ande no mwana Ruth ekere narenge goichaga inche nare korora ng'a osire moko yone nare komorora buna
tata omwana oruto omotangi noyote banere monene ndoche ngana batu amachiko kina amo igabana nkabarara buna abana ba minto tugakina buna bagisangyo makoyo ne busire na timoka tachiete west. Why do I say this? Busire orerira abantu abange abaime na abaisiko abantu bakine irobosire abande batabwati oboiri bwa manyinga lakini bagakina buna abana babosire naende bagaseboka ngakitawoteba. So inke mwanya bantu tokolera asenkoro but obo maene mbolingo okungora bono bosire rare komenya emyaka yonsi abe tasira lakini asenge njo yobwanchani nabo twarenge torere na nabo twari kolera bono twachirega igari tukeli asogocho asobwamo nagoteba ningambu yamona asama bakari twabwatanete egere tugakora rituko ririri kaba naende rikabwenera naende toena nomokia bari batigarete abana bane na my sister na abachokoro ngobogima lazima bagenderere naende asoko gendera mpaka tobamo komenta nayo tomotogia monene naende tomobwati chinga kichionse egekora bosire garara karo morisia igarenge meye kanisa abana babosire na abachokoro ingikera gere mo bwati example ya tato mino na mamo mino na sokoro ya ino na ba okoro mino kende ngeligete garete nse tokora otatiga komolero manene bosire gatebwa kobo muntu mororo otari mangana mange naenda okororera abantu amabera bono ntutiga twebori ntutu atigaire intu ingitora amanyekana na kerokyo ekero torabe twaruro boiko bwenseye ingitora atige magega rina riri swali na atigera abaminto otherwise asa ya makego sa mange tigantigera abo mbiamono abakwanire orero goro na mate mbiamore Ekiane kia. nabakwanire nende mbiamore chasa marita ngoro Karen Kemt njagondo yo gatatu gocho mwali o maboru nchemochenuga by the way timanyiri na nyabantu baro batanya komenya ubusire ninji oya nachakire gocho busire mbona nachakire gocho busire abe konyarikana nga idambugi makina amenyete ntari konyara chinga kichoko choko menyaga but wakera busire ngambia mono mokoyone ikiagera tereis konyora abaskari abange babwate chi family chi prospete. For one, my brother-in-law tari kunywa marwa poko nyora abaskari batari kunywa marwa naenda maki ningago trigo monto gokore bibe lakini gogwete nyasaka mokonyo mokungu. My sister, thank you. Awanta bangi vaitero kobako kwao. And from that, their hands, awanta vaitero kobako kwao, usire tamete nkani gamenyete isko emyake mingi. But you took a role of a husband and a wife, ukinia abana bao, osemia abana bamyete umucho, abande baka inherit erietari omusacho, but are even related. Nona mwaki yaka abana mbaro babwate chi certificate chikorukurietari abosire. Mwanya pamero ogotebanga she got the hardest time. Ekerota to mabaru arte. I also say I had the hardest time. Jeneta unimenyete pi. Bosire amete chimita nyagitari korumwane. From there na wata my sister rura abono utarane nyimbo. By then ngari kutarera chinyimbo ibere. I have a problem yo mugongo beko muchibi. Nimba to murere nyumba, nimba te chifundishi kwa gache nyumba, nimba to murere nyagitari. I could see Melchianga, we can run my sister Ruth, Erike rari tuko. Kera bantu banka nyansanja bagocha, na inche nonko buta. Na inyoranga, na kingo kora. Ngochi kocha na chifundi chantige kere mto isko. Nimba te mugongo ko bira nyumba.
omorwire mbwato gutara na magura abere, I got a problem. Bakekera umoko yona gusira, I was in the ward, Ram Hospital, Mogongo Wood. But I congratulate Esujeri Raidensar. I congratulate his wife, who is my sister. Mommy, you came from a good home. You are a good woman. Wakiniria waiseke, and I ando wakanga waiseke mbabu at 5 damage. This is a blessed home, and it's a blessed generation. Abana bakore binte biya abantu bakorana maisoni binde bitai korakana. And from there hence, olimwacha gotosangesi kama kogenda magenda biya. Oni ntu abanda stwat giti chinka jeto tu atuere to Friday nkoira na tole do enete nga sai na to konya sipara ande kerense to komenya tete ko bate monto na ruo tenga chivesa nchiko to konya kende it is true na wogo tuara chivesa nchiko achi semi nchiko abasani ochira ko abasani karo baguchira kinyonyore michando to ko barora to semeria sinya sai nekera to ire chivesa chi ato seseniri to tambukeria abande obwanchani obuto tambukeria abande obondo obuto tambukeria abande totige kwero gonyanga ntunto bwate thinking that maybe oyo tabwati tamanyeti koli nyasaye ga senet kiro monto kibwe yake na bakire mbyamano gotora atigane ke moika to bamo ke mobere to gotigana to bogorira nchigurube kere konyarekana ando obwanchani obo kwagacha byamana saya make abachukuru barure nande bamungaga tsenkwa it's okay kitake chasing into totagete tigama maje mama nchoja kwane lingane limo tumanya ukolege ntukende abaminto nabakwani biya mulega abana bagusire biya mure na ende biya mu kwani ya bachukuru biya mu ntego nkubaira ni biya mu asobocha kwino abasani nabange naringe gocha kotedi bache lakini tigamakani ngaki chegente ketina nagokerora kwa ukweli ya mambo sijawahi ona igendeke ana kumetinga bora ngaki abana abane gabanchuka bagasali kemetu kibono mbindu kibono bagonte nkayubo be nende nkaondo kanga bugero bon mangana kiya abana bagokora lakini rende na atethire mbia mono asengencho heki alengi ibagandi alengo olio gukwana ibagandi alengo olio kumanya omwiri gotwarenge gesunteine ono abana bane bagantethia mama tigantu tokore gitu tagete rende ngabo mwororo kabuga rende mumurana karo kare sa kare ngamburi tata nkieke agante ya mama tiga tokore kende gionsi buna kore ngana tokore taki tutagete ona rende njengate basawa na ende na mayetenga na wo yari ngigo chakawaiga inasi yetu ngenjo aye gente kina na gokerora mwana gokerora inu sei na majeno mwana gokerora kene ntu anya gokerora ono njena mokwereria abana bane mbiya mono asemeroberia inu na mwabwate na inde mwanchetenga nkorangeri muraba iri nabasani bate kuba bwate siasa gokora amasobo asinkaja ino na kumanya ngana kimwa mukinete kiagera kutwarenge gotigaria nkainyorete muno nga abana nkwenda barenge mugondo chinsa iko kainyorete nyaro mwana no muno gukwane bindebi tinko bwabe osalekirie kalenda seke ne kia mangana na bayarenge iko muno mwana Pamela kwana
nabo yaringe igo wono nabo baringe naye nabo baringe kurimi chieri ntu abwate nabo baringe kurimi muna bamura na nje nabo nababundisete kero muntu bwato bukombe bw'echieri kora gento ki remi chieri naye nabo baringe kurimi naye nde bakora babanga kere gento bakora bamanya kugenda esukuru bakoina na lunch banyora kere gento mbuya kere bono nche onko baina nirimbiya mono abasani bane asogocha nabairi nabana bane chinatebire mbuya mono tienya sabarende tunya kubwatera naiga kubwa mono tigata komye masabu chinga kichia toereire ntoroche ngana bo turabaise kubwatera ni gwengego tiga kero ya mama nyenga chinga kichia kare ndoki chaeri omokeno monene manyanga gentekenene tanga ni nyasaye busio kende gyonsi ekyo kora koranse ya monene nabaira nerimbu ya mono sana. Okoma kile chingo mchingia bia mono sana ukabo cha mwebangira abachokoro abana sisters and brothers na mama Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake Mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda.
amefufua Lazaro, neno lake la ponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Wastajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa
ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Acheni Kristo aitwe Kristo, Kristo wa zamani, Kristo wa leo hii, Kristo wa msalaba, ndiye yule ajaye, atatikisa dunia yote. Acheni Kristo aitwe Kristo, Kristo wa zamani, Kristo wa leo hii, Kristo wa msalaba, ndiye yule ajaye, atatikisa dunia yote. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, oh, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Muda si mwingi atarejea, shika ulicho nacho, ni wakati wa tabu, yote yaliyonenwa sasa yametimia. Sasa yatosha kurudi kwake. Muda si mwingi atarejea, shika ulicho nacho, ni wakati wa tabu, yote yaliyonenwa sasa yametimia. Sasa yatosha kurudi kwake. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, oh, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, oh, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, oh, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona. Ni Kristo yule wa zamani, oh, ni Kristo wa msalaba, aliyeshinda mauti, ajaye tutamwona.
tunashukuru Mungu kwa ajili ya kulala kwa baba yetu na kumuaga rasmi. Si eti hatu kumuaga, tunajua alilala ama alikufa, lakini vile dadangu alisema hatukuwa na wakati wa kulia. Unajua ule wakati ilikuwa ni kujiuliza maswali. Lakini leo kama jamii mmekuja, tumekula pamoja, tumeshiriki, tuwasangire asobomo aseigo bune familia kwa niaba ya mamo minto yotigarete ne family ya Bosire yonsi na Mwanyarero engima totagete ko irani yari tangani nyasawe tongambia mono ikiagera chika kinche ikatwa rangarire lyakoreki lyasalikire lakini otobwatererire twakorire aria twaganete gukora asengenjio kumunyora tato minto nabo twari kuragire muna abana ba Bosire erinde takore lakini oyo torentire igoro otoiro moeso otoire chinguru chugotenwa ninwe moikaransetero goro na mate asengencho mwatamentire riberera twekaransamo tosange kiagera endagere tware kuruga yarengene mwabosire tarimo lakini bono tuachabune jamii abamate abairi abasani n'abana babosire ase kanisa ya Mochenwa Geta na Mochenwa ingima tunashukuru sana ase oburai waito weserekari because sometime back I think I saw the assistant chief around here. Yeah, tunashukuru sana kiera mbama iteno toriga ase abaminto igas tomenyete abana wa abaminto mbia mana soko toikange mbia mana soko tosira mbia mana soko twegerera none kero tokorekana ko babareu ntomanyete nga abaminto mbare babonete ko bamona intuga abarenga basani baime mono korende esawuna barabo mamumu abanyara korara babetia mono intwe but we want to believe we are together togendete ko bangora asoko musiria mamumu aseigo chingage cheikire bono togotigana igo togoteba nga Nyasaye ito oyore no bwanchani oyuwe chenguru oyo sesenia keriekia kwa ganeri abana ba Bosire awakane kabiri Nyasaye oria okorwanerera abana baye ekero bare abarebu otuasabire bune familia ya Bosire kero yomo akwagate akogitere akorae agotangane nororeri rwa boigo roseseneke otuasabire nga Nyasaye uyo wanema zote abana ba Bosire. I know of course we really cried when our dad and grandpa passed on, but it's time to surrender. Let us tell our God to give us the peace, give us the strength to move ahead, to continue living like our dad was still here, to fulfill the dream that he had for each and every one of you. So God bless you in a very special way. Kero togotigana otwasabire nga Nyasaye na bamalaika baye no moikomo cheno yarurego chia esegatagati abana baye agende na kera oyo muntu. And then there are special friends here, the Nyakerigas. We really want to appreciate you because in all this mwatenera mana intwe. I think mwaikira semoko abana ba Bosire kegera ekero amakongwa yago twikira mumanyete nane goteka murange Nyasaye tigabasesenie kera moko genda abarae
tangana sonsi na aba minto bacha kubwata ya gere tocha kona kwirigere ringanga kiabete saita ko agora chinchira chine nande sese ni wasoma nene ntagete nsabe. I know elder you're going to pray but I want to pray. Okay, tigato tena sogo saba murisi karago cha kore nchira yae tigato sabe ayore Nyasaye motongi igoro nanseo morukare nando muchikare kare tobo kama mintu akobori yango tara mona intu watokiriya somo cyosire tubarerire tuwasakire tuwaterire tuwagotogire moneno mukerere gugoro mbiye mona sabasani abana bayiri abakira senga inchego sanga mona intu tariere raisinga mwanya bantatige gasiyaye erinda chiche ko ikao yo mwabange gotoko bakera ngambi yamono na utobasukirgo cha sore omonene urugo sise ni kwabene kera se family ere represented here na into kere togotigara tuasabira ko bakwao ngata tora arete aitora eri Nyasaye tigara somo chyoyo agata mamo minto moya oboremo moya chinguru moya ni sem no bongaine kiegere keragotora ntomanyete na intwe gwemina torego chiana gochiaria lakini twasabira ko bakwao obuya bwabo toisane kanisa ya omonene toyeba oimokereri guguboro botambe aserieta ya Yesu Kristo yoro mubari to. Amen. Thank you so much. Ima tutara biamono madam biamono say brief vote of thanks ibagere nkurira nge Joel ya soro ora tabagani bari twenge na barao voto sarutiga. Please come. Biamono na inche tigangireri bageri ase chitaika chingeiro wakira Nyasaye mbuyamono ase ngenjo anyale ko make program eri tukeri na ba manyete ngo chakabari arengeiga into tamanyete ya nyale ko bari ko nyale kana ya korekanire kolengana no wanja kwae amono kugania kwa abana na abachukuru bae no mugina wakambiya mono nche ase family twabeire tokumanya nasenga kie ntambe through my friend Linet ontwarenga okolega asinere kemuri CDC Kisumu tokarua togacha Kisii. She was my boss Nyamira County. Tukakaa na yeye tukafanya kazi, tukatoka tukarudi Kisumu, tukafanya for around 4-5 years. Kurwa ruocha singe jetore abana baya twanya kuragana kiara yasaga twanjira usani wito endete mpaka muno wikire geke ikagera tuacha kumanya ne familia twara koze binto gocha Mwolemia matoke tuasimegeta tuabegete greenhouse ya tumefanya mengi na Mungu anaendelea kutujalia. Asa chinga kiechi ingonyara kuirali baganda angelia abami tabasani bane balitwaru na baro kubense amanya liba amo tenaiga family nyare ko barora nandenga ki makongo bwana rekaleta mwanya lete kwanjirana mugacha irinde tukanyara kuboko ase ikimutu agastu akore tumuchiona gocha na bare iga mwabarorire abatanyara nge babire batatu igo wawame wakiriza sengije chingaki tingagere tina ninge kroyo makwane mubaro chigaki pia mano asante. Okay. Wairere bia mwezi ya Samarieta Linet Nyaboki oyo bosire na Ruth ya una Joel ya ikawukwana
We've been friends for years. Na ekaro tata tumugiti. Abande maybe na mwarengereti nga abantabe babwate chipesa chinyinge na kibare kwagachire nyumba kibabwata matanga. But I want to clarify today nga kurilo kwarengi wa tata. Nyuma tata atarasira na atabeti my sister nga naganitie inyumba sabageni bari guchotimoka na ekanyari kanikaba konye tutaraika kwa achi nyumba hiyo ekara amangana yiwa bete ilitusumbua because we were like nakito kora tuikirani ukubani wa tata na indi tokora matanga korengana buna tuaganiti tomwaini. So abasani aba witras mukando they stepped in na nataka kuwashukuru. I don't know how much yakogera ikene nkiringe nyomberia chiobecha chitugaiga walijenga bila kulipwa igotari ngane chibese tuabwate tukagacha lakini tuikiraniti ayo asinje yabasani abamoroche gayo nekaro tuikarero nga ndutaite wakanga biyamo nasabasani bari batene mite naitwe yari konyare kana tubatike. You are the first people to arengereti wese tu inyorete ekaro tu amwite nganga koratoraya igo tiganya sandera kuwasisenya. You guys stood with us. Atuna la kuwalipa lakini tiganya sawa igora basisenya alimogo koraendelea kubaigorera na endelea kuwafungulia baraka zake. Ikenyoro biamono bali batene nete naitwe tiganya sawa sisenyi ikanisa tiganya sawa sisenyi abairi abamate bakekera mwako wenda tiganya sae aisanikie ukugani bwechinkoro chino biamono sana na mkienda mwende salama. Barikiwe sana. Thank you. Mbiyamono sana kagete tuikire chingake tubuhore event ito na sabire twins asomo ya wanja tutenene twins asansaba abwana sa story tutenene twins please. Totenne twins. Moyo ne kira higo. Ne umanyire. More uyawaye. Ne rogo chore lengaki. Sabe mucheno molene tutato yori gormono tatone na kwairo bonene kiagara kwa bene takole ni mbiamona sinja mabera mange kwa berumya kuriti kulia gachage to mucheno takwane manona mangana yara mange twakwande lingana liao twakwano mucheno mipe yande takogogeti twasabye tatu ito twabiri biyamune kiagera abagani avance kwa baile ya fingia paka tuikire kitari kechi twasabire familie twasabire omwana rutu n'abana bae n'abachikoro twabekira samokao Kristo kwa bamona barabo tuntube n'amanyi ngao amateyons abana bamwabo busire chiamati chabo na into twins abo turi event ya lero twasabire ngomoneno ubya bwabo tuisane pono krato chosoka kero yo mutatu na sirringu ubya bwabo tutangane turusire bitongo turusire morumo Kristo krato like yo tukakire byamono nekratro tike familia senka yabo tatwan tubetensi oburai bwao homo komonge oburendu burubia okoboko kwa masesenia twins kwa chumba
twasubira musine kuba sorry tubya wo twisane abarenga ukorase ukugwata manganaya tatwa na musubire ngati wogendere kubarenda nanoba kiye ukugwata manganaya kera no bakora mu gati ubukira gitsiko tiretari uri bakuwacha kwakolete witira sekretari Yesu na sabina kwigena amen. Thank you so much. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. And we will sing on that beautiful shore the melodious song of the blessed, and our spirits will sorrow no more. Not a sign for the blessing of rest in the sweet by and by. Mwaka ya mwerire kurutata atimugete haijakuwa wakati rahisi. It's been challenging. We miss him very much. Tata alikuwa mtu mwenye alikuwa anapenda watu, alikuwa mpenda amani. He was a man of few words. He was a wise man, very hardworking, na alitupenda sisi watoto wake wote equally, wavulana kwa wasichana na hata majirani, watu wa nje pia. Tata was a disciplinarian, and Otorera Twensi Piga this big family to the level where we are. That can really depict the kind of man that he was. As we celebrate him today, tunataka tukushukuru Mungu. Haijakuwa rahisi, but kwa neema za Mungu Yes, authority this far, and we stand to testify his goodness. We choose to celebrate Dad every day. We truly celebrate him because of the man that he was. He was a special man, and there's no enough celebrations that we can have for him. He was our father, he was a grandfather, a great-grandfather, a man of God, na alitulea kanisani kwa njia za Kikristo. So zile njia ambazo ametulea are the ones that have brought us this far. So he was a noble man and he deserves to be celebrated. I miss everything about Dad. I miss my dad as a dad. I miss my dad as a guardian. I miss my dad as an administrator, as a guider. He was my motivator. He really was a good mentor to me. He encouraged me a lot. You know, growing up, alituhimiza, you know, to be hardworking, learn to invest. So I miss talking to him. I miss calling him Dad. You know, every day I pick up my phone. I really want to talk to him, but he's not there. But I know he's in a better place. How better, I don't know, but that's what we are told. I just want to believe that amepumzika kutoka kwa shida za dunia hii, the pain and suffering. But I still miss my dad as a dad, you know, the daughter-dad bond. Every day, I long for that. Kwa majirani, marafiki,
and family members, nataka kuwashukuru hasa utenena naintwe utoremia na to encourage to this point where we are today. We continue to treasure you, Dad. We miss you and keep resting in eternal peace. Looking forward to seeing you yonder. Thank you. My name is Nancy Bosire. My late dad, he was more than a father to us. He was a friend, a family patriarch. Actually, he was everything to us. As his daughters, I think alitupenda hata zaidi. It's not always, and it's not each and every day that you get a father who is a friend to his children. Our dad made this family as a haven of peace. And even a few neighbors when walikuwa wanakuwa na conflict. In fact, most of the conflicts zilikuwa zinapata resolutions in our family. Watu walikuwa wanapigana hata kutoka kwa barabara, wanakimbia, wanajua akifika kwa mzee Bosire mambo itakuwa sawa. He was everything to us. He loved us, he protected us, and there is nothing he hated more than kuona mtoto wake akikuwa in pain. I remember, most of the times nilikuanga, I used to have allergies a lot, and so in most occasions nilikuwa na, I'm almost down, and each and every moment wakati niko mgonjwa, my dad could not even sleep. Alikuwa anaweza amka hata mara 4 during the night akikuja kuona kama bado niko hai, kama bado napumua and all that. My dad was someone who was more than a parent to us. Akiona tu hivi mtoto wake, pengine hata akijua mtoto wake amekosa, but not ile ya kukosa, ile kukosea mtu vibaya, because we are always afraid of being involved ama kuingia kwa makosa ama kupatikana kwa makosa. He could always defend us. And then mkisha toka pale ndio atakuja kuketisha na kwambie pale yenyewe umefanya makosa and I don't like it. There is no day my dad aliinua hata mkono ati anachapa watoto wake. He was someone you could just respect. You could give him that respect that he deserved without feeling kuwa uko pressured kumrespect. He was a father he was a father to many, not just wale watoto wake biological. Watoto wengi wamelelewa hapa, hata wengine wenye hatujui hata kwao ni wapi. Watu wenye hata hatukuwa tunajua kwao ni wapi, lakini wamelelewa kwa hii familia wakichukuliwa kama watoto wa familia. There are so many, even when my dad passed, hata watoto wenye waliandikwa kwa his eulogy walikuwa more than his own kids. And that is our father. He was a father to many. We miss him each and every day. To us, at times we just feel that he went too soon, that we really wanted to be with him for a longer period. But we thank God for the short time that he gave us tukakaa naye, and we appreciate him so much because of that. We believe our dad slept in the Lord, and we hope wakati Mungu atarudi mara ya pili atakuwa miongoni wa wale ambao
watakuwa na mlaki kule mawinguni. And that is also our aspiration. Kwa wakati tutapatana naye, tupatane tukiwa washindi sisi wote. Today we remember to celebrate our dad. It's almost a year. And just remembering the good things that he did for us is enough for us. There is no words that we can speak to show the love and the appreciation that we feel for our dad. We miss you, Dad. Thank you. I'm Olfa Kemuntu Bosire. Rero natoko celebrate tata asinge nchuyo gukoro mweko oyo mukuru wakwete. Igo tumumisete sana. Especially unanchi. Na ganiri komarama tukayonsi atali nanchi. Na mukanyira chichira kintalikoirana. Rero nari nanchanga amaene tatu chire. Tata na tuanchite sana. Una intu abana baye. Nandikira rituko ganchite gototebya ngagintu nkiri nganchite asobo gimabwane buna abana bane. Una tuanchite na intu na batu amwanchite bo. Nande negene tenga nikirenga kieyemo. Inyole ngatindi nere no nyibu kugegoteba nga amakwiri naro na kiro muntu naitera makwiri yayo. Nabali bachichasiri tukoria rero nabakire mbiya muno asingencho bachire batobesiri batoiro bolemu nonya pado turi no bokendo kiasi nonya matuka asukire tindo chinga ninge betata nonyo chire ntogendere kumwancha asama kweli paka kae kera turaumira nerituko lyo moelio ayunaro na bwate. My name is Anne Bosire. Mimi ni mtoto wa katikati kwa watoto wote wa Bosire. So what I can say about my dad, to me hakuna siku yenye babangu mzazi aliwahi hata kuinua hata kiboko kucha kwangu akaweza kunichapa. So I believe I was a disciplined girl and my dad loved that. Kitu kingine naweza ongelelea, babangu alikuwa anatupenda sisi kama watoto wake, because hata wakati wa ugonjwa, the last moments, hata babangu alikuwa anasema watoto wangu nawapenda, you know. That was a strong word from our dad. He loved us so much. He protected us as well. Yeah, he cared for us. He took us to school. He paid our school fees. He was a caring dad. Yeah, he was a good dad. My dad, I love you. I miss you. I miss you to an extent sijui niseme aje. But naamini siku moja tutakutana. Ningependa kuimbia babangu wimbo. Sijui kama itakuwa sawa. Kerabachore bagochorwa ayeta to mintum no veo yo mobo kerabachore bagochorwa. Huo ndio wimbo yenye naweza dedicate my dad, na wacha Mungu akamweke palipema mpaka siku ile yenye Mungu atarudi mara ya pili. Hi, my name is Adis Bosire. I'm second last. Mimi ni mtoto wa Samson Bosire na Ruth Bosire. Baba yetu sana sana chenye naweza sema alikuwa ni baba wa upendo na baba wa amani. Hata tukiwa hivi tulikuwa wasichana wengi, lakini alikuwa anatutetea sisi sana sana kama wasichana wake. Alikuwa anatupenda sana. Hata ukikosea, yeye ni baba mwenye anasikia makosa yako. Hawezi kukuchachi hivi ati umefanya makosa, eti akuchape hivi immediately, hawezi fanya hivyo.
Kwanza anakuendea vizuri polepole mpaka anakuelewa, mnaelewana vizuri. Especially kama mimi tumekaa naye sana. Hata nimemiss. Sijui je naweza sema. Dad, I love you. And I still love you. Pole. Strong. Strong. Pole. Keep strong. Nilikuwa napenda babangu sana. Hata yeye alikuwa ananipenda. Hata wakati alifika akagonjeka kwa ama sisters wangu wote ama kwa watu wote. Jina yangu hakusahau mpaka siku ya kifo yake. So nilikuwa nampenda sana. Baba, mahali popote umelala, naomba unatuona na uendelee kututetea. Na siku ya mwisho na hope tutakuwa pamoja. Asante. Thank you. Keep strong. Keep strong. Thank you so much. My name is Hilda Bosire. I'm second last born to my dad. What I remember about my dad, I think my dad was my first hero. He taught me how to survive. He taught me how to work hard. He led by example. That's why I believe as a woman, I'm a very hard worker. I can do everything and anything that I aspire to do. I can do that because my dad trained me and he showed me the way. He was can say a softest place to land because my dad really loved me. I love him more and I really miss him. My dad was a very protective dad. There's a time I remember there's a teacher who tried to bully me in school. I can say that word, bully. Nikakuja tu nikaambia dad, there's a teacher that amenikosea mahali, and dad was so mad. Actually alitoka na fimbo akisema huyo ni nani, and he like literally chased the teacher out because for his girls they were untouchable. He loved his girls, he loved his children. He really protected us. Not that he spoiled us. No, he did not spoil us. Alikuwa tu anatutetea kwa as in the right way. Ukimwelezea, ukimexplainia, he used to understand us. So alikuwa anatutetea, anatuprotect. And I remember there's a time when my mom was sick. We were very young, lower primary. We used to go to a day school primary. So tulikuwa tukienda asubuhi, we come for lunch, we eat, then we go back to school. Na ukichelewa shule, lazima unachapa, but my dad tukikuja nyumbani, tunapata ametupikia, tunakula, tunarudi. And it's not like a custom in Kisii land for a father to cook for the children. So I really admire my dad, and I know he was a great man. And what I pray, ile siku ya mwisho Mungu akirudi, tutaonana. Because I know he was a good man. He believed in God and he rested in the hands of God. Rest well, Daddy. We love you. And we will always miss you and will be in our hearts. We love you, Dad. Bye. I'm Jillian. I'm the last born who had dad. I can say, tuna miss Dad, by the way. We were celebrating him. Ndio siku yake yenye alikufa, it's now 1 year tangu akufe. So tuliona ni heri tumshereke. And it was a great day. We thank God for this far. Yeah, we loved our dad. Na tunamiss. And we hope one day tutakutana. Na dad alikuwa mkali by the way, but dad alikuwa nerudi kutotetea. Sasa anataka kukuchapa atisi, namwambia no, achana na mtoto. Yeah. And he stood with us. No, na mangane school alikuwa na make sure see whatever we have got education. So alisimama na sisi in all ways. And he was so hardworking, a cheerful man, a great man. I remember chinga kitu wakachiri na waninka, saa zingine dadi akiona unatoka, actually he used to cry. Alikuwa analia sana. Mpaka ilikuwa inatuumiza. So the time we get akaruara, it was a challenge to us. Na bado still inatuumiza the way aruarete, but we thank God.
for the time tuatwarite nere. Tata Soraire, we love you, we still love you. You are in our hearts, we miss you, and we hope one day we'll meet. Tunaamini ya Kenya Sara irane, tutakutana. Yeah. Rest in peace, Dad. We love you. I'm Cynthia Nyaboke Wasire. Stroke. Omena. Mimi ni last born wa dad. Kwa tunampenda mzae. Dismiss yake ilitupia shock sana. We used to love him and we still love him. And we still hope wherever he is, he's watching on us. 2019 time nilikuja home, nilimpata yeye Made na a few of my brothers. Hakuwa anapea mtudo. So they used to send me to him like go and tell dad we need chapatis. Hiyo time unapata hakuna maybe mafuta ya kutengeneza hizo chapo ama unga. So mimi ndio nilikuwa natumiwa. Go ambia mzae leo tunataka kupika chapo. Na hiyo time ashaweka maragwe kwa jiko. So wezi kataa kwenda kuchukua do. Nikienda nikimwambia nataka pesa ananipea. And I used to be very close to dad. Like hata venye amekuwa mgonjwa hakunisahau. Alikuwa anaitena omena. I want to see my omena. Time nilikuja home venye amekuwa mgonjwa hivi last year. I was here last year mwezi wa 4. Kutoka hiyo time maybe sijarudi Nairobi. Nilikuwa nirudi but sijarudi, niko hapa bado. Because of dad. We love you dad and continue resting in peace. Na nche ngoira chinga kichiane. Nyare kwira na limbu ya mono. Ase litukereria rero. Ase event ya nyare koba. Ego happen. Aso kuinyoro mwaka. Bosire. Oyorengo mwako muitevere. Ase kegusikiria au batake manyeti. Mwako muororo. Tabu atibangana. Na njenga kinare gocha umuchioyo through the friendship ya with Renet ngamanyo mwako yo no mwako muorora gochunda ngiri mukandu waikire tata umwana one amathe mwaka na achire ndakora 1-2 asebyo mangana ranga kieri na bereta chigasi na rekora mbali abwa mangana yo greenhouse yo agrigacha mangana yo stima mangana yeso chiripea mbali nabo harengo mwako tabwati mangana mugako kwarigania abantu bwate amasikani igoro tari kumanya monene no gusemoke abwata amasikani yaye abene umorisia tari bosare ngoro ko umorisia usare ngo umorisia se kanisa. So muna matukaya eriranga mwako mugima abana bae ba sensitive to emptiness ngrero na bari ya raisi was a man mo tato lenge wanje ta abana bae ukirenga ki wanje ta abana bagasoma kuba support ya sekere ngenja nyarete nabagwata magania mararora bocio yoko weka abana bae batwaro bugimo buya ande nyasao banjeire. They have made it. So na bakoro muyego yobyaiga na era sare tiga arare buya nande bango basaba bagendere ko bago mo celebrate engaki aseyende aso bwa mubune familia kiagara na bego teana ngaki abandamo bamenyeta mo baigwanaine igere egesie kenene gocha so bosibwo monene ando buna bobwanjani abaigori banyarera gotwana gotutigera na kwegeria abana baito na nechimbo bune chibatware na konyara koma bakumanyara ase babita bia mono narayuka na bwata seria itukoria rero. Thank you. Sasa mleta ngoro kwa simamanyi yo ngote wake siri tukeli mukakasamisoni alengomya twamenye tenerege yenge kintambi atulinde tubuna abana baye
nonya gokonya tware gusaba na barengi gotokonya lakini tukwiraniria asachire tigagenda nya gutusabirania paka chinga kichigwika chito tumirane asa omogoko onu mugaka uri ngumbia na ndo maseni wanjite nona abana baye taturoche na twarenge buna bamate egatwire tukababuna abana baye akina baturendete bia na ndagato bung'eni semi tukachibwatia egere na tutamenyerete gotogoteba siri tukoria rero tiganya sasa senya mang'ana ayonsi abana ba minto bachirege iga korupa orororo bakorira mang'ana ayara maya yani yogokumia nande tukobairana Nyasaye kubasenya rituko gocha serinde ase bagutacho bonyasi banya kagororoka narai nabwate Samarieta Nancy Morisi Simeoni Nyandemo mwaka minto makori nonyege kororekana kuruka kera tambe yake kurwa lakini roche igotore jirani mugako ebona raiga igaro Morisia urarete itu akore mirimo nere kanisa Jefo Marina kabere Nairobi ona kerna achitekana gwa balisi bali nanyorete gaga bakakaribisa buya gontu abete nera somo tukwa matambi none kera tumugete bona mirimo yabeira oburuire bwona mubiri bwangire ona achitenga isikano tware gocha twabutanere musuko twataranere iga ntebia tete kwenda sobo bamuiranio kakonyono ne memory ansire na tware gocha lakini tware goisana nsali twakwana abare kunginyora kabisa goteba kiriete igo tasire tika bete ngano muntu tukutute memory yae kabisa ikono muntu egente kene mungo imunyora kabwato bwanjani ande gagoteiri ngana yagoteiri ngana rinyingo gote na gotebirie kitokora gosiganya igono mugaka gete obwate chinjera chiacho gosemia abantu na ngana ria gagotebiri na boko manyango mugako kwanire igono muntu bwanjite nande nkayaye abana baye buno baroche gaiga igo bale gocha gaiga talire ro bachanga nende ngo mugaka bono makumbuso ngocha bali nande mbanjite nge yabo bali konyora umugako yo gabwata abantu tali kwanja kumanyanga nabaye abande naja kumanya sikuizi ngambale nge baye lakini waligeta marieta asometi abana bangi muchi oyobere no muchi bukine ti abantu abange ndagotebi so no muntu bwanjita abantu no muntu bwanjite familia yaye nebegete namba moja naendelende no muntu mugaka bwanjite chisemi igo tali mugaka uraro lengo so mwana agwetanjira ago muburi yangire rukurikia utali chitu sukuru gono muntu bwanjite chisemi abana basome kenyoroke babia sili tukuria lero na nchina chako no mulisho mwaba singe njuri tukuria ento ndatigire family nakemo na begire tibuna bagu na bakine tibuja nanda akabegire buna bakomenya igente kitali bono ndabatebya nuko banyuri ngatu keri umugaka arenge menyabo aga nabarabo batini niera gasyo umugako nonyeta yo bono nabokorra nende ngamucho na begete bya abantu bayembuya bali bono ekine kigente kana babwatane babaendere gusemania na nyasaba konye se linganeli egere bandere gusukia familia so botambe kare tumuganyete Yesu ko ni lya kabiri igona nyina bona ariko basigeta kire ngaki tiba kunyora tweta likingeli umugaka ararite lakini banyure ngaki umugaka nanjite ko barabara ekie kine kigente kanda batigire ngababa mu botambe ingana linde lyo sia sabantu bamenyete ndi ko chale lya boralibe lakini kare lya tokire bachi chamo basa banyasaye ubanyorere njira lyagara nali baranyale kusukana ndi kuchimutwe egere ekar muchiyo tubwati bina intu anakorra bintu biko gambuga iga igo naende ntugo chiko expect bintu biko gambwa nonye pipiria ko tutenga matuko mweli nabayo makongo lakini bako mubeka Nyasaye busu na nagendere kubasira na kubagata asekera lingana naende mbasuka sa tambe we wish them to move further mbaga enda tambe singenjo umesingie miyo mugako yabegete ebungo ne binge biko to ni college ko twara obomo especially Psalms 133 egekore kibunge kiyase family nganga kire biya abantu abamo bagocha bamenye taso bwamo nande baigwana igenga mabuta maya agotirimbo kasi chinda rucharoni wekerase makoba chianga chiaye kibunge kine kia sana naende kibungo kende kya tutebiga ngamu tika kumirana bunere naro yeino ekinaba aba iberania 15 nge kermo ande ta kumirana mo ande gusigitana mu manyeteri tukoriryo mananga kirire ngangangerire gocha igo inabere encouragement ngiya kurwa sipipiria kera abantu bagocha chamo not in one occasion lakini in many occasions si abantu bagocha chamo ekera mangana ara mabe na kera ara maya
Nduika abantu bachamo ekorense yebibe ngwika Nyasaye gatwete chitaranta mbali byegwa wao igekera abantu bagochamo ni byego biri byachiramo family igukina buya neba ne kanisa neba nandonsi abantu bagukina buya igo kibunge ekyo nabona ale gutigire family Psalms Zaburi 133 Arabu 127 yamanya goteba iga ngomonena atagachitienga bali bako yetema kuyagacha bako kori gasi yabos omonena atabeti umulindi bwenga nobeka chigwochi maniga akata igora kori gasi bos igo na ikibunge kina kero ki 127 bakebe bako kinyura nganya sago teba neru kurendenga igo ngatu kokore kindi kyo stokora wekaini mapako mind tumanyanga aki nyento kubolio monena yori biara atali failing yani ngo fail ni gento kere very sure lakini go kare to bige to monena tumubwatete na tubwate chi promise chi aya at hand ebintu byo to byo biragenda bya nekina kina ari kuganirie family Hi, my name is Victor, and a thing I want to say about Grandpa is that he was very loving and kind, and I know he always wanted to like play with us and stuff, but the language barrier really like ruined it because I didn't get to spend a lot of time with him because like I didn't understand him. And the thing is, he was a kind person. He was loving. He would always ask my mom if I was doing well, and he was just like a really good person. I'm happy that we get to honor him today, and yeah, I just miss him a lot, and I just think that we're doing a good thing honoring him today. But the thing that I really miss is how I like regret not spending time, and it like saddens me and stuff that I didn't get to spend that much time with him. And if I knew Kiswahili, I would like talk to him and stuff, but I couldn't really do that at the time. So it just saddens me, and I really miss him a lot, and I wish I could spend more time with him. If I could talk to him right now, I would just like try to like spark up a conversation, just talk about life and stuff, like just like I would do anything, like yeah, and it just saddens me and stuff. My name is Charlotte Kirubo. Samson was my grandfather, and he was a kind person, a loving one, and a very strict one. Yeah. We do miss him. I have nothing to say more other than we do miss him, and we feel the gap of him not being here because it's no longer the same. We miss you. My name is Mofan Mukwa, grandson to Samson Bosire. For me, I'll say I'm kind of privileged. I started school here at Grandpa's place, and my last year was also at Grandpa's place. So I got so many memories with Grandpa, and what I can say, I really miss him. Grandpa was a strict person, though also was a jovial one. He used to play with us as his grandchildren. He was caring. He was always there for us. He would be strict at times, and also at times he would also be there playing with us. I can say that he was someone who liked cleanliness, and that's all I can say about Grandpa. To Grandpa, we really miss you and wish you that you are here, and may you continue resting in peace wherever you are. Good evening everyone. I'm Kwagala Violet. Like today tulikuwa tunafanya makumbusho ya Sokoro, and the day was great, like we enjoyed. Sokoro alikuwa mtu mzuri, like tukitoka Nairobi tukikuja, hey, Sokoro ufike late, anakutoa mbio, unatoka wapi? Alafu Sokoro, hey, hataki wasichana kupanda miti. Hey, mimi nikakuja na kerere nikapanda mti ya mapera huko chini. Sokoro akanitoa mbio na Jay. Mimi nikashika Jay tukatoroka mbio.
Hey, Sokoro alikuwa mzuri, like I miss Sokoro. Sokoro uko binguni penye uko ukiniona, like I love you so much. I miss you so much. I wish when Jesus Christ comes back, I wish to see you again. Ile shortest time nilispend na yeye was the best ever. Thank you. I'm Kale Mukua. I'm the grandson of Samson Mukua Bosire, the late actually. Oh, so daddy, so grandpa. I can call you daddy because you're all, you as a grandpa, you meant like my dad. We had great times with you, especially while you were here. Ukinikimbizanga hapo mimi na Mesaru ati mbona tumefanya makelele, wanatupiga tunapanda juu ya ceiling, lakini nilikuwa nakupenda. Saa naomba tutakutana huko ni siku ya judgment, na naomba utakuwa huko. So thanks. My name is Fire, and Grandpa was very loving and caring. I miss him very much. Thank you for listening. How was the event today? Good. Did you enjoy the event today? Yes. Ntenda mbia mono asuta aiga ntwe tuanyumanete mwaka 63 tarehe 23 Novemba igo tuamenyete bia tukanyaro mwana ito monene mwaka 64 December, lakini ndio nonyo sirite njengo tasiriti kiagara abana baye mbarororo nabo tuwa balindete mwabaroragari nero lingu muchukoro monene ulio tebanga bakagenda naise ekera lingi kogende college igo nabongo tebanga no omwana witu tasireti no ari bono ontu nabo twamenyete buya naende nabo ngoteba ng'omogaka ominto nabo nkomwegokeri eng'encho yaye ase ogokorera ekene intwe buna twabeire iga emiaka eye twaba twakominta obwate emiaka 96 ndwanya kurwana ekine kene no Nyasaye nabaratobere kirori ng'a ntuntu anya kurwana nabo tomenyete buya igo nabaringi twasikaine nabaringa omonto ore ngumia omonto omororo bono rindi nonye nabana baje tanjete kuhaka mwana oyo tanjete lakini njengo bachabanari njengo bachabanari ngasiri gosorire nabanari ngikobachaba nabo twamenyete igo gocha agachaka akatisaini gasi yaye mwaka 83 akatisaini gasi agatigi gasi yaye buya atabwati gosorinde tukagenderera komenya tukagenderera gusubirikira abana baito mpaka muna tweikeire igengaki eye arari tumwaka uyu oerete tarehe 9 mwezi wa 8 igo njenkwiraniria mbuya mono ekiagera mwanya bantu oiboire n'omukungu kero togosoma egitabu kia Ayubu 14 abegoteba ng'a mwanya bantu oiboire n'omukungu amatuko aye namake ase oboiko bwa ense igo bono eye nere engaki yaye yaigete Nyasaye aroche akomotimoki korwa ase oboiko bwa ense
igo kende nkirinda ntebe gose mborogi tebe gose inki omonto omanyete igoro yokorara kwaye Nyasaye igo kinairaneirie mbuya mono kiagera buna ararete nabo atutigetera rende buya tore nabo togenderete buya na abana goika chika kietiga mbuya mono. Rituko ria rero gwaeresa ari ng'a abana bako surprise nawe kubanga rituko eri bono iyo ba mbantebe tinga egente kero bagacha gokora iga igo tu abangite gento kiarenge keng'ao ono one gente kiarenge keao omwana narenge orio otebukulinet ona gantebi ng'a intagete nchiche gabu ng'agache nyumba nyagachiri tate nyumba tata tiri nyuetinga nonyore irabugana gotweru karwonga mugoria ng'arare tari gaiga ono ngamugori nabo igwetokora igo ngamugoria siki ng'ayaya bono nchi nabo okogani kwane kurigo ngamutebi sawa igo bono ekerengereria ekio nche nabo mmanyete ng'a onyogocha entara akore naki ekio bono rende ande ng'aira konyora ogare gontebi ng'a hapana ng'a goserekea tore erobono komugori gito goserekea bono ekero rende yaikirite igo karwa ororo nkabori ebinto ebi bono tete gokora nkieke igo bono nande ekero nachiete koboria omwana omwabo omonene agantebi aye tagototebia ebinto totagete tokore tiga tokore bono rende igo nainche ngatiga mpaka rende buna baikera gokora omoyigo oyo nande igo bakirete imeti gose bamanyete ng'a tingocha gwanja ekene omanyete ichuma inyarokirie yenene Pamela nari aritagete bono mbamanya gontei ng'aki ng'a nomanyete ng'a ntobwata omoyiga nkana ende gogori omoyiga ore naki ng'agetiga ng'a nabo totagete gokorera tata omoyiga nkababori bono binto ki bono mono gokwana omotebi bagantebi igo twatebi abande bakambori inki bono okona gokanera intwe ntori gogosaba besa emeroberi yaito totagete gokora nabo togokora nkabatebi bono sawa igo bono nabo amaene nasinyetu nkabugana kira ng'akiguse gento kieke barache bakore karende kinarorire rende mbanchete rende bagateba yaya nona bairi chianti chiito tiga bachiche tokore chai tonyu tuumirane twese bono rende nainche bagantebi rende tebi basani baye bakere esimi bache oyo gochachiche oyo otache bono rende nainche nabo natebeti rende basani abo bana bachicha mbacha nabatacheti mbakore tiki bacheti bono rende lakini rende nagokire kiagera manyete ekero motari goika gopingana egento mono nabo naende gekobikia bono nagokire Ndia mono ndia mono okay.